Halló, halló. Ég langar að bjóða okkur velkomin á Nóis deildina fjórðu umferð. Gaman að sjá okkur öll. Til afsökunar á þessum tæknilegu örðugleikum. Ég ákveði vörðsinn í þessum, þannig að ekki einhver takka á því. En ég ætla bara að kalla þetta upp. Látum við vita að það er einhverjum sem er í færri riðlum og ef að riðlablaðið eða skrifari á ekki skrifa við erum í pásu þá getum við að þurfa að skrifa þannig leik. Bara passið bara upp á það. Ef að riðlablaðið sýnir á því við erum færri í deild heldur 9 þá getur verið að það vanti skrifara að það gengir rétt. Þá leiðir ekki sérlega og síðan þessi skrifari sem er búin að vera í pásu er að fara í pásu. Alright. Gullbygg, Kvenna, það er Anna, Lindvarós, Snædís, Lindadögg, Erflin, Gerða, Steinun og Dagný og þau eru spjaldi 14, 15 og 16. Gullbygg, Karla, Hörður, Guðjón, Pétur, Palli, Kristján, Þorgeir, Ástór, ég og Skoti. Þau eru spjaldi 9, 10 og sviðinu. Silfurdeild er Halli Egils, Alexander Veigar, Siggi Tóm, Kamil, Karl-Helgi, Magnús Már, Lukas Guðmundarvalur og Ingibjörg á spjaldi 11, 12 og 13. Bronsdeild, Haraldur Birgis, Vítor, Rúnar, Atli Kolbeinn, Linni Herborg, Árni Ágúst, Sverrir Þór og Ásgrímur á spjaldi 6, 7 og 8. Kópardeild, það er Svanna, Árstís, Kristín, Gylfi Gylfa, Einar Helgi, Freyr Reifur, Hilmar Hönnuson, Tryggvi Þórhals og Sævar á spjaldi 1, 2 og 3. Járndeild, það er Kristín Einarsdóttir, Runór Árna, Alexander Stúart, Patrikur, Jóhann S. Vaff, Alfred Þór og Ingi Þór á spjaldi 17, 18 og 19. Flýdeild, Stefán, Hákon, Orri Freyr, Tómas Gauti, Ísabel, Arfat, Egill Birgis, Hermann Ingi og spjaldi 23, 4 og 5. Og ádeild, Þórarinn, Atli, Þorsteinn, Stefán, Kristján, Indriði, Helgi Pétur á spjaldi 20, 21 og 22. Við getum bara hafið leik, bara eftir örfáum mínútur, bara 2 mínútur. Þannig að segja bara gangi ykkur vel, sýnið öllum á keppnislega virðingu og mótstjórn eru Ási, Peta, ég og Gylfi. Og aðeins vatn er leikn á keppnisvæði, hins vegar fjarlægði alla aðra drykki út frá keppnisvæði. Og skemmtið ykkur vel í dag. Gangi ykkur vel. Takk fyrir.
Nei, Fylgta. Hvernig við tilnefnda nú alltaf Það er búið að setja alla. Kontoss og hann byrjar. Já, Kontoss og hann byrjar. Byrjum á því að Palisade Tales. Palisade Tales. Það henn. Já. Ástór byrjar að... Á Íbjörgur Ástór. Já, á hann að byrja líka. Já. En Búllas á 8? Já. Já. Þá erum við þetta hreinu. Give him
140.
þetta ekki 42? Ég held Það að. stundu 1994. Nei, stundu hérna. 2019 og 4:43. Já. Ég held að það ekki 42, ég taldi þannig sko. Þetta er Þetta er. 8 gerðir. 2019 og 4 þannig að 43. Já. Já, Ætlaði að skilja til 60. Nei, ég ég held að. Sér. Já. Þetta er 102. Þetta er 107, ekki? Já.
lag til.
bóluna núna. Já. Grænt. Come on. Já, já. Takk fyrir skjöðin. Takk fyrir. Hvað setja fyrstu í einn? Ég veit ekki hvað það er. Fyrsti leikur.
eller? Ja. Utilities. Ég byrja 6 og við byrjum þetta. Já, það ekki. Okay.
78. Ég mjög hans að bjáta sko það.
Ja. Báðar í. Ja. Þessi er í. Þetta er ekki. Gaman að enda svona vel á þremur. Það fyrsta korið. Já. Þú varst flottur þarna. Já, hefði ég klárað hann hefði steikað. 162 og 13 tapað. Og tapar. Ja.
Stå och skriva. Björsi. Já, klára þetta. Ég er bara tryggja mig. Det kan man ju inte. Ja. Just det så. Svona fyrirværi. Hefur þú að velja? Tails. Tails. Tails är det. Taka 6 og eftir þér. I'm an easy going referee. Ja. Det var inne. Fínt að koma þessu. Fínt að koma þessu frá.
Nei. Nei. Varsågod. Tabu. Jesus Christ. Hlusta á hljóðið en ég veit ekki. Það er glúrandi í manni. Ég var alltaf að missa pílu. Það var allt í töfnarum. Vistu það marga pílur ykkar? Já. Pílumat á pílur. Hann lét slökka á hana. Miklu verða.
bara að koma. Kasta með henni. Já. Ég með svo hundis. Já, ekki vissan. Já, hann fór við nú. Já, ekki nú, já. Lasta hans í dóttir. Kostar það litli eða stóri? Stóri. Já, ok. Það er stundum með betri hundar. Það vil ekki láta vera eitthvað. Kjassa síns þér? Nei, og þá hann láta það vita af sig. Já. Hann var alltaf nógu þegar hann verður. Þá voru hann alltaf orðin eldri. Já. Hundurinn sko. Það sé ekki að taka sjans. Já. Þetta var bara nótæð. Já, ok. Vistu ekki hvað það gerði? Jú. Álur gaman. Nákvæmlega. Ég voru líkast hætti ekki hlustum í okkur. Nú, hund. Nei. Já, hvað þá? Tveir hamstrar. Það er aldrei átt hund? Nei. Það byrjar þetta svona? Passa þig? Já. Ég myndi vona að vita það sem ég vissi. Ég veit bara með þetta. Ég var alltaf með þetta er svo mikið. Það er æðislega, sko. Það er frábært. Þetta er rosa skuldminni. Skuldbindingin er það þannig að þú ferðast samt að þetta er allt. Ég var alltaf þannig að ég var undirlega hægt. Já. Og annars en þetta kringum mig fyrst til að byrja með. Já. Þú er búin að stoppa það. Ekki það, þú segir það. Þú er alltaf hlipandi til að reyna því. Það er margt sem að svona. Já. En í bæðinu? Já. Það er að spila. Ég er bara... Það er bara að sissa. Ég er að vinna upp kastinissi sem ég náði ekki í morgun. Já, til segjum á. Já. Sex bílur, svo byrjuð ég.
Simón, gangi vel.
Númer var det? 6. Ja. Så det tog sig början? Ja. Ja. Sorry.
you. Vel gert. Jag fick veta om det. Man har tappat.
Ási, þú var að spila Kristján. Jú, Kristjánu. Now I'm mad, maður. Ég var að vinna að höfðu 3 úr. Þetta. Hæ? Hvað, já. Það var að væla út af þú að skrifa. Nei, hún bara... Þú veist, ég skrifa 2 á eftir og síðan 1 í sig. Hvað viltu 3-0 upp mútið það? Hvað viltu skora? Hann var að skora, hann tók 171 tvisar. Já, þú ekki skora eftir að þú komst 3-0. Vistu að hætta að skora eftir að þú komst 3-0? Nei, hann var bara aðeins betri. Ég fekk 1 sénseti til að... Hvað enda hann er af? Veist það? 67 og ég er 65. Það hefur 74 mútið Þú velja, Kristján. Tails it is. Ég sé bara klár þegar þú ert klár. 3 viðbót. Game on.
6 skot.
Ahí estamos. Koma. Hvað þetta? Já.
Bless. 10 klúðraði sér. Klúðraði ég þessu? Já, líka. Ég ætlaði í 6. Af því að hann var ekki með útskot. Ég ætlaði í 6. Fór doppur 10. Ok, ég misti á því. Hann fannst því Það rosa. Ég meina 10 hefur verið í lagi. I thought I was trying to...
Hvað segir þið? Hver kasta pening? Hörður? Kastaði? Ég vil alltaf til. Alltaf til. Það var ekki gott. Nei, það er stundum Fyrstu sem byrjar? Já. 6, ok.
Hörður átt að byrja hennar legg. Hvað er það? Hvað gerum við það? Og dómari. Þetta hafa ekki bara fyrsta skori með. Samþykkjum þú það? Ég byrja að fá vinna. Þá stú beitt í það. Er það ekki bara? Ég er svolítið eins og 50.
86. Hundrað. Já. 79. 79. Já. 10. Pottum líka maður. Eitthvað lifur.
Ég var að missa það. Það var þetta helviti svo. Já, leggurinn sem að Kristján vinnur, þar greiður við svolítið niður. Ég fór í 1.20, 3.19 og hrundu hérna. Hefur við haldið þér, þá hefur við verið vel yfir 80. Þurfum við það ekki? Flottur. Já, þú veist. Það var ekki óa. Það var að þykjast eitthvað. Já. Það var að halda sér að...
pottet í sama stöðuna þá? Það? Já. Kanske vi Andersen till? Handbollssättet. Andersen? Bought it in Sweden. Andersen? Nej. 22 grams. It's had the same glasses for 50 years. Hier waren we zo, 25. Ja, we zien hoe het is. Zit toch veel? Ja, je wordt eigenlijk keuken in Schotland. Ik heb ook Alex gewoon. Guð, þú mátt velja. Herðu, kannski takk ég headset. Trails. Byrju ég að taka 6 og... Já, tökum 6 og svo 5.
Hvað ertu búinn að vinna marga þorgir? Ég held að ég er búinn að vinna bara 2 og svo tapa 4. Ég held að Grindjónin fái að velja sér eitthvað. Já, breytir það einhver, ég kannski tek bara hens. Ok? Taka hens? Já. En við taka bara 6 og byrja á 6. Já. Þá byrja Guðjón.
Samt, hann kann ekki við þið, það bara allt stegur. Úrlegt bingo þetta. Það var eitthvað annað. Já, það var ekki. Ha? Þessi skrýsar á.
Ég fæði í gangi, hann hitti allt bara hvernig. Takk fyrir leikinn. Ég hef bara aldrei séð svona. 84. Ekki síðan að varst á móti Ritchie Böll. Eller taka 132 og þarna fór. Það var náttúrulega alveg hópislegt. Ég hitti bara alltaf þessu bóli. Nú bara þú hittir þarna fyrir það. Það hefði farið út frá mér.
Kannski er einn séns á útskoti. Hvað varstu með jafnilegt? 84. Þú er 70. 74. Já. Þú er 74,7 og ég er 84. Bara alveg saman hvað þú gerir, þú varst alltaf með 140 eða eitthvað. Það bara gekk allt upp. Alveg saman hvað þú gerir. Það var alveg saman hvað þú gerir, þú hittir alltaf að sjá.
Hver vill kasta? Það er Tails. Talli með Tails. Það virkar ekki. Það skiptir ekki máli, það verður ekki að breyta. Alltaf sett Tails. Þetta er komið upp. En það er ekkert búið virk í dag. Nei. Hvað? Headsið? Það kom heads, þú byrjar. Game on. Game on? Ah, okay, good.
90. Ja. Næstu því.
spila? Það var eins og það má sér að byrja. Hann var að spila á 80.
satt í Odda líka. Það var aldrei að lengja það.
Hérna, Ég held að hljóta að vera það. Ég tilkynnt fólk að ég var í pásu. Ég veit ekki hvað. Good.
Fjörutíu og, já. Ég var bara ekki viss hvað ég ætti. Ég var alltaf að hugsa búlinn. Ég var alveg skelfur. Já, alltaf skorið þannig. Já, 17, 19. Það var alls bara svona. Mér leið alltaf eins og ég var svaka góður hana. Ég þarf að fara niðurlega með eins og nefn hérna söðinu. Það var bara í beinu. Ég var bara í rugglið og þegar leiða mót, þá fór eitthvað. Ég var bara Ég taka um svo misti allt jótalengi. Ég var alltaf grísaðist ekki við. Það var eitthvað að gera. Það leiði ekki fórkið. Svo kom Björn. Svo listi hann og fór hann. Það var ekki betur fram að því. Nú var ekki virtuðu sem var neitt að bugga hann. Það kurra ekki vel í henni. Þótt hann var búinn að drepa á henni. Hún heyrði sig. Ok, við hvernig þetta bara láta niður lagið. Það er bara einn eftir. Og börja hann. Þú varst með fjögur núna? Já, ég var ást og 4-0. gerðist ekki til Skopje, tapaði stil næstu 2 leiki óttaleiki svo fór að gerast nú var Skopje ég einu sem fór að vera búin að vera alla dag ég er ekki
skrifa hjá okkur. Nei, cointoss og rúllaði utan. Já, alveg rétt. Cointoss fyrir byrja leikinn. Þú velja? Já. Ég var til í það. Ég vel Heads. Ástur velur Heads. Heads kemur upp. Taka 6 eða? Ég til í að byrja bara. Það er bara game on. Game on. Þetta er 48. 48 og... Það er rétt.
Come on. Ási, veistu hvernig á þetta verið bara svona? Lagur. Það er ekki bara að þetta er bara að gera.
eru nær. Já. Hvað er þetta, 51? 51 eftir, já. Sex. 6 gerðir. Tuttugu og átta eftir. Já, 28 eftir. Hann leggur og leikur. Flottur. Takk fyrir leik. Flottur leikur maður, 70. Þú náttúrulega komst í 3-0. Það ekki? Ég fór í 3-0, já. Síðan gekk... Það er ekkert að ganga upp hjá mér þetta. Þú fekk séns sko 146 til að klára leika. 3-9. Þetta er bara það sem ég ger. Kemst ég búinn að komast þrisvar eftir í 3-0 og þetta í dag. Það hefði verið fucking beauty, maður. Það hefði líka verið með 78 yfir þetta. Já. Það var sem 69 að klára það að vera allavega fyrir 75 eða eitthvað.
Hvernig fór þetta fram á Ottavi? Ég var 300 löndar mútið ástæða. Ég var með einu sýnski aðeins. Já. Það tók allt út í hlut. Ég var með 70. Nú 70 jafnvel. Kristján var að reyna. Ég ætla bara að tala um það. Segir hvað? Ég held að fór illa. Samkvæmt þessu